Hari Om, welcome to the lessons to learn Sri Anjaneya Navaratna Mala Stotram. In this lesson, first we will revise what we have learned in the previous session. Please recite along with me. Tato Ravananitaya Sitaya Shatrukarsanah Iyesha Padamanveshtum Charanacharite Pathi Yasya Tvetani Chatvari Vanarendra Yatha Tava Drushtir-drushtir-matir-dakshyam sakarmasu nasidati Anirvedashriyo moolam anirvedah param sukham Anirvedo hi satatam sarvartheshu pravartakah. Excellent work. Now let's get started with the current session. First I will say 1 to 2 words. Please repeat after me. Namostu Ramaya Salakshmanaya Devyai cha Tasyai Janakatmajayai. Namostu Rudrendra Yamanilebhyo. Namostu Chandrarkamarudganebhyah. Priyanna Sambhaved Dukkamapriyadadhikam Bhayam Tabhyam hi ye Viyujyante Namastesham Mahatmanam Ramah Kamalapatraksha Sarvasattva Manoharah Rupadakshinya Sampannah Vasuto Janakatmaje. Excellent work. Let's do that one more time. 1 to 2 words. Please repeat after me. Namostu Ramaya Salakshmanaya Devyai cha Tasyai Janakatmajayai. Namostu Rudrendra Yamanilebhyo. Namostu Chandrarkamarudganebhyah. Priyanna Sambhaved Dukkamapriyadadhikam Bhayam Tabhyam hi ye Viyujyante Namastesham Mahatmanam Ramah Kamalapatraksha Sarvasattva Manoharah Rupadakshinya Sampannah Vasuto Janakatmaje. Excellent work. Now let's do one sentence at a time. Please repeat after me. Namostu Ramaya Salakshmanaya Devyai cha Tasyai Janakatmajayai. Namostu Rudrendra Yamanilebhyo. Namostu Chandrarkamarudganebhyah. प्रियान्न सम्भवेत् दुःखमप्रियादधिकं भयम्। ताभ्यं हि ये वियुज्यन्ते नमस्तेषां महात्मनाम्। रामः कमलपत्राक्षः सर्वसत्त्वमनोहरः। रूपदाक्षिण्यसम्पन्नः प्रसूतो जनकात्मजे। Excellent work. Now let's recite the shlokas together. Please say along with me. Namostu Ramaya Salakshmanaya Devyai cha tasyai Janakatmajayai. Namostu Rudrendra Yamanilebhyo. Namostu Chandrarka Marudganebhyah. Priyanna sambhaved dukkhamappriyadadhikam bhayam. Tabhyam hi ye viyujyante namastesham mahatmanam. Ramah kamalapatrakshaः sarvasattva-manoharah. Rūpadākshinya-sampannaः prasūto janakatmaje. Excellent work. With this, we will conclude this lesson. Let's meet again in the next lesson. Sarvam Sri Krishnarpanamastu.